Kiñe rupa mülekefuy kiñe dewmayen. Mül tripantu amukefuy walontukel kulliñ mu, fey adkintumi engün wente mawida mew, chew ta pefi alüy ta anümkan. Feychi mawida mew kümeleiñ tañi wenüyün. Rupa kümeleyngün engün, amuy müñetunoael engün kiñe pichi lafken mu pichi tripalelu. Müna awüluyngün chew ta tañi mütrü amtukan. Pu anümkan mew tripapay kiñe toro. Müna yekawkayngün, tripapay tañi ko engün, fey ta lefentuyngün tañi ruka mu engün. Popeyngün ka kudutuyngün tañi illkutunoael. Ka antü wünmaleyngün ta tripayngün amulelu rüpü püle, eyngün tripayngün kiñe sanwe jabalí pi. Amulefuy engün, welu trekakünuleyngün, fey ngillüwpeyngün. Rupa antüleyngün wiñotuan ruka mu, fey amulelu rüpüleyngün tripayay kiñe fütra wilu epu longko pingelu. Müna yekalkaiñ ka müna alüy. Pelu tüfachi weya kulliñ yekawkafiñ engün. Lef amutuy ruka, elkünutuy kom tañi ngillüw engün.